vengo a felicitar a todos los estudiantes de anatomía humana porque hoy, 31 de julio, es el Día del Anatomista y quienes nos dedicamos a todo este estudio sabemos lo importante que es estudiar la organización de las estructuras del cuerpo humano. Entonces quiero compartir con ustedes un video que verán a continuación, donde verán un poco sobre los reparos anatómicos que debemos respetar a la hora de hacer un buen diagnóstico y realizar un tratamiento.